propiu i giovani corsi hè cusì. Sò giovani, sò belli, sò di quì, sò innamurati, a so vita hè un sognu. Ma u solu prublema hè ch'elli anu decisu di fà a so vita inseme. È tandu cumencianu i guai. Prima decidenu di circassi una casa, ma in cità hè troppu caru, in bordu di mare hè troppu caru è in paese ùn ci hè più nulla. Cusì hè troppu caru. Allora si trovanu un lucacciu chjucu chjucu chì hà una bella vista nant'à un parking. Dopu si cercanu un travagliu, tuttu và bè, anu i so diplomi, eranu à l'università. Ma travagliu ùn ci n'hè più, li dicenu ch'ella hè a crisa. Ùn ci hè più nunda. Allora feranu a stagione à u supermarché è à u risturante. U merre l'hà prumessu una piazza, ma sò nant'à a liste d'attente è hè a crisa. Vulerianu magnà bè, ma custì dinò hè a crisa. Vulerianu fà a festa, prufittà appena, ma ùn ci hè micca sempre papà è mamma daretu. Vulerianu avè un figliolu, amparalli a lingua, ma ùn ci hè più nimu chì parla u corsu, allora à chì ghjova? Finisceranu azezi, sbagliuccati, pistunati, mal alluggiati, sfrancisati, mal pagati è in più mancu brunzati. È dopu senteranu dì chì... J'habite en Corse. Micca faciule d'esse un coppiu di giovani corsi oghje.